Sakantikon rimchaksoenga ia gitalgipa video-na. Ripengrang, da·alni video-de na·simang sakantian screen-o nikna gita man·enga. Ian Mukesh Ambani bini birthday ong·ani gimin bang·a manderangna free recharge ka·e on·na gita sienga. Na·simang video-ko bon·e nibo, na·simangna ia somaini bako kan·dike talatna gita namnikenga. Jeni somoi bini birthday ong·engachim, uano bang·a manderangna recharge free ka·e on·genimina iano Mukesh Ambani bang·a manderangna sale ka·enga aro u·iataniko dakenga. Jerangan Jio jakkalachim uarangnasa ong·gen ripengrang ne. Na·simang iako aganengon mitamanade ka·soknaba donga, an·sengnaba donga, aro gisiko katchaani ong·naba donga. Beben nambebegnok, angade recharge-ba dongja. Free recharge ka·e on·genchim ong·ode ian kusi ong·ani aro ka·sokani ong·genimina na·simang sanchinaba donga ne. Uni gimin ripengrang iano jean blue colour ka·mao nakatengachim uko click ka·emina nang·ni phone number-rangko gapatna agangen. Uni gimin ripengrang, na·simang ian dake ka·sokatgipa kattarangna maming saloba an·tangtangni gisikrangko nom·atnabe. Maming saloba andita lakni lak, hajalni hajalna indinde recharge ka·e on·jawa ne. Uni gimin ian cha·bokgipa hacker man-rangsa, na·simang maming saloba ia nikenggipa blue colour-o step-emina na·simangni contact number-rangko gapatnabe, ian cha·bokgipa manderangsa maming saloba indin a·gilsakni manderangna recharge ka·e on·jawa ne. Da·otan dake dingtang dingtang mandeni through cha·bokgipa bang·en sokbaenga, uni gimin sakantian simsakbo. A·gilsak manderangde badita recharge ka·e man·chakgenmo. Ian tol·gipa fake account-sanimina rim·na man·soaia. Uni gimin sakantian ka·srokpanabe, na·a Jio sim-ko jakkalgenchim ong·mongba, nang·na maming saloba indin recharge ka·e on·jawa ne. Uni gimin iano Mukesh Ambani through da·alo hacker man-rang bang·a manderangna sale ka·enga. Bini birthday ong·ani gimin Jio jakkalgiparangna recharge free ka·e on·genimina iano u·iataniko dakenga aro bang·a manderangba iako sale ka·enga. Gimin ripengrang, na·simang maming saloba ian dake cha·bokgipa hacker man-rangni link-rangko watengon aro dingtang dingtang iano u·iatanirangko dakengon na·simang maming saloba ka·srokpanabe. Ian nang·ni taningko aro nang·ni gisikko nom·atgen, ja·manode nang·ni gisikrang duk ong·ona sokgen ne. Uni gimin darangba indinde recharge ka·e on·jawa, na·simang sakantian ma·sichakpabo ian tol·gipa fake account-sa. Ripengrang, da·alni video-de ian kan·dikgipa u·iatanisan ong·aia. Jerangan na·simang nangchongmotgipa kattaba koborrangko sokatna sikgiparang donggenchim ong·ode, anga angni WhatsApp number-ko phone screen-o on·atenga. Aroba jerangan na·simang da·alosa ia video-ko nigenchim ong·ode, angni channel-ko subscribe ka·emna, like ka·emna donangpachina, na·simang sakantikon mol·molaniko on·atpaenga. Na·simang sakantikon ia video-ko chakchike nisoahani gimin pilakkon mitela.